Կիրակի 9 ապրիլ 2017-ին Ծաղկազարդի տօնը արժանաւորապէս նշուեցաւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Անթիլիասի մայրավանքէն ներս, հազարաւոր մանուկներու, երիտասարդ-երիտասարդուհիներու եւ հաւատացեալներու հոծ բազմութեան մասնակցութեամբ, որոնք եկեղեցական արարողութեամբ ու աւանդական թափօրով դիմաւորեցին Քրիստոսի յաղթական մուտքը Երուսաղէմ։ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարի մէջ Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ մատուցեց Գերաշնորհ Տէր Գեղամ Արքեպիսկոպոս Խաչերեան։ Պատարագի սկիզբը մանուկներու աւանդական թափօրը առաջնորդուեցաւ միաբան հայրերու եւ դպրեվանեցիներու մասնակցութեամբ։ Թափօրը դուրս եկաւ Մայր Տաճարէն եւ մայրավանքի տարածքը շրջան ընելով վերադարձաւ մայրավանքի շրջափակ։ Թափօրի աւարտին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետ վեհարանէն ողջունեց ու իր պատգամը փոխանցեց ներկայ հազարաւոր բազմութեան։ Եւ այսօր ահաւասիկ բազմահազար մեր ժողովուրդի զաւակները եկած էք Քրիստոսի Ծաղկազարդի մէջ վերանորոգելու մեր ազգին Ծաղկազարդը։ Այսօր նայեցէք մեր կեանքին, հակառակ մեր դիմագրաւած դժուարութիւններուն, տագնապներուն ու մարտահրաւէրներուն, ծաղկազարդուած է, պայծառակերպուած է մեր կեանքը Հայաստանի մէջ, Ղարաբաղի մէջ, Լիբանանի մէջ եւ սփիւռս աշխարհի։ Քրիստոսի Երուսաղէմ մուտքով այսօր մենք կոչուած ենք մեր կեանքը աւելիով ծաղկազարդելու, միասնական ոգիով, ամուր հաւատքով եւ մեր ժողովուրդին բարոյական, հոգեւոր ու ազգային ապրումներուն ու ձգտումներուն հաւատարիմ մնալով, ահաւասիկ այս ծագող արեւին նման, սիրելի ժողովուրդ, մեր կեանքը միշտ արեւ տեսնէ։ Ձեզմէ իւրաքանչիւրին, մեր ընտանիքներուն, մեր գաղութներուն, մեր ազգին կեանքը միշտ արեւով ծաղկազարդուի, հեռու ամէն տեսակ չարիքներէն։ Եկէք հետեւաբար այս ոգիով, այս հաւատքով վերանորոգենք մեր կեանքը, մեր կեանքը աւելիով ծաղկազարդելու հաւատքով ու յանձնառութեամբ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հայրապետական պատգամէն անմիջապէս ետք բազմահազար մանուկներ բարձրացան վեհարան ու աջահամբոյրով ստացան Նորին Սրբութեան հայրական օրհնութիւնը։ Այս առիթով Վեհափառ Հայրապետը նուէրներ բաշխեց մանուկներուն, աւելի եւս ուրախացնելու անոնց տօնական մթնոլորտը։